Inan faluk Dalmeta oan-kiak na'in-rua iha tinan barak nia laran, fa'an ai-maran no modo tahan hodi sustenta moris loroloron. Maibé atividade ida-ne'e mós hala'o de'it iha tempu udan monu rai. Atu hatene kle'an kona-ba lala'ok moris husi inan faluk Dalmeta nian, tuirmai ita akompaña informasaun ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Ema hotu iha mundu hanesan. Maske diferensa iha kondisaun moris, iha balu riku no kiak, balun hetan terus. Nu'udar umanu, oinsá fó valór ba ema seluk, liuliu ba sira ne'ebé moris iha susar ba ai-han, hela fatin no seluk tan, atu bele sente moris dignu iha nia rain rasik. Moris nu'udar grasa no prémiu ida ba ita-nia inan no aman. Moris mós nakonu ho diferensa oioin. Diferensa iha isin, kultura, relijiaun no mós kondisaun ekonomia uma laran. Diferensa ho kores oioin hanesan ai-funan ne'ebé balun ho funan furak no buras tebes, tanba hetan protesaun no atensaun, maibé balun mós namlaek no abandonadu iha fatin, tanba moris iha du'ut fuik nia leet, no la hetan protesaun no atensaun husi ukun-na'in sira, hahú husi autoridade lokál to'o nivel nasionál. Hanesan inan faluk Dalmeta ne'ebé hela kedan iha autoridade lokál ida nia uma kotuk, sente abandonadu no la iha protesaun husi ema seluk. Dalmeta inan faluk ida ho kondisaun saúde la estavel, ne'ebé hela iha sikun oan ida husi uma mutin barak nia leet. Liuliu xefe aldeia Aidak Behare nia uma kotuk, aldeia ne'ebé nia lokalizasaun parte ida husi sidade Dili, iha Laletek, suku Kamea Fatu Ahi, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Inan faluk ne'e dependénsia nia moris loroloron ba ai-maran no modo tahan, nune'e mós apoiu husi viziñu ida ne'ebé hela besik liu, bainhira iha situasaun difisil no forsa la to'o atu hatutan nia moris rasik. Maske Maromak haraik ai-fuan domin ho oan mane na'in-rua, maibé oan na'in-rua ne'e obrigadu tenke para sira-nia estudu iha eskola primária, tanba la iha kbiit atu kontinua, hafoin sira-nia aman hakotu nia peregrinasaun iha mundu ne'e iha tinan 20 liubá. Inan faluk ne'e haktuir, maske Estadu Timor-Leste iha eskola públiku ho gratuitu ba povu, maibé nia parte labele husik nia oan sira atu kontinua sira-nia estudu, tanba la iha forsa ne'ebé natoon hodi dudu nia oan sira ba eskola hanesan ema seluk, liuliu la iha kbiit ekonomia atu sosa fasilidade eskola nian hanesan kadernu, lapizeira no farda. Daudaun ne'e, oan mane boot ne'ebé ho esperansa atu ajuda no kuidadu inan faluk ne'e, ho kondisaun saúde ladún estavel, tanba sofre mós moras mentál kuaze tinan 10 ona. Tanba ne'e, inan faluk ho idade besik 60 ne'e, obrigatóriu tenke hadeer tuku 1 madrugada hodi hulan bote ne'ebé tau ho modo no koto, hakat ain tun husi foho lolon, Laletek Fatu Ahi nian, ba terminál Becora hodi fa'an, nune'e bele hetan netik dolar 1 ka 2, atu sosa hikas foos hodi bá han, bainhira la aguenta atu konsumu beibeik batar iha moris loroloron. Inan faluk ne'e konta katak, bainhira ema sosa modo, nia ho laran kontente fila ho bote mamuk, maibé dala ruma ho matan-ween tenke lori hikas modo tahan ho fore sira ne'ebé fila ba uma tanba ema la sosa. Bainhira ema sosa modo, fila sa'e kareta selu ho kustu sentavu 50, maibé sei kontinua la'o ba hela fatin, tanba distánsia dook husi sentru Fatu Ahi ba hela fatin, no bainhira la iha osan, inan faluk ne'e la'o ain, hakat hikas ho neineik, ho iis ne'ebé hahú badak husi terminál Becora sa'e ba foho leten aldeia Aidak Behare. Husi sakrifísiu hanesan fa'an modo tahan, fore no ai-maran ne'ebé inan faluk ho oan mane na'in-rua ne'e hala'o, nu'udar dalan úniku ne'ebé sira iha hodi sustenta sira-nia moris loroloron. Bainhira matan sei loke no sei haree hetan sidade Dili nia furak hateke husi Laletek Fatu Ahi. Maske nune'e, modo no fore hirak-ne'e la'ós fa'an loroloron, maibé fa'an bainhira tempu udan, enkuantu tempu bailoron dependénsia loos de'it ba ai-maran, la iha dalan seluk ne'ebé bele hafasil sira no hakmaan sira-nia naha moris be tula iha sira-nia kabaas. Fatin ne'ebé inan faluk hela bá, iha difikuldade mós ba bee moos hodi konsumu loroloron, sá tan hodi kuda modo ba fa'an. Nune'e, iha tempu bailoron, la iha buat ida ne'ebé iha hodi lori ba fa'an atu sosa netik foos, mina, masin no masin-midar atu halo netik bee manas. Tanba ne'e dala barak liu tau esperansa moris ba apoiu husi viziñu sira ne'ebé sempre lolo liman ba inan faluk ne'e hodi hakmaan netik sira-nia naha moris. Maibé dala ruma mós tuur pasiénsia de'it bainhira la iha ema laran-luak ida mak vizita inan ne'e iha nia horik-fatin. Fa'an fore ritin, lakeru ritin, fa'an tunis, homan la fatik fa'an, homan sakeu fa'an. Hola hahán ba hahán. Ita la'o tun ba iha kraik ne'e sa'e kareta iha estrada Bemata. Semana ida, rua, tolu ka haat, loda. Kafé, masin-midar, foos, oan. Ha'u halo to'os. Dala ruma foos la iha, da'an batar. Osan iha, hola foos. Hola karón la iha, hola 2 dolar, 1 dolar ne'e. La iha, la'o de'it. To'o terminál, to'o ba klinik ne'e. Mai osan iha sa'e, la iha, la'o de'it. Moras maka'as la'o labele ne'e, dala iis be dala 10 ne'e to'o uma. La'o to'o iha ne'e, iha ne'e ne'ebá, dala iis tiha, iha ne'ebá ne'ebá, ba dala iis tiha. La'o loos, la'o labele, ain kole. Inan faluk Daumeta ne'ebé ho isin komesa namkurut, fuuk hahú mutin daudaun, maibé nafatin ho esperansa boot, hakarak hela iha uma dignu ida, maske la hanesan ho viziñu sira ne'ebé hela iha uma mutin. Maske inan ho oan rua ne'e iha mehi boot atu hela iha uma dignu, atu sente hakmatek iha tempu udan no anin, maibé la iha forsa hodi realiza mehi ne'e. Uma simples ne'ebé daudaun ne'e inan faluk ne'e horik bá, hetan apoiu materiál husi viziñu ida ne'ebé besik liu, hanesan kaleen, pregu no simente, maibé uma ne'ebé didin ho kaleen ne'e harii kuaze tinan 20 ona. Tanba ne'e, uma refere hahú aat no ferrujen, no hahú fó ona ameasa ba ema na'in-tolu ne'ebé horik bá, uma ne'e tongka de'it ona ho ai-dalas ba dalas, hodi satan atu labele monu bainhira udan no anin. Inan faluk ne'e mós haktuir liután, tempu udan nia parte ho oan na'in-rua labele toba no tuur, maibé hamriik de'it to'o rai-loron, tanba bee nalihun iha uma laran. Ho nune'e, inan faluk ida-ne'e ho matan-ween no lian ne'ebé neineik, husu ba na'i-ulun sira, liuliu reprezentante povu, atu loke matan hateke ho dook, hodi konkretiza nia mehi ne'ebé nia iha, la'ós hakarak uma luxu, maibé uma ne'ebé livre husi anin no udan, katak hakarak hela iha uma ne'ebé seguru. Maske ho kondisaun ne'ebé mamuk liu iha fatin ne'ebé horik bá, maibé inan faluk ne'e husu de'it atu na'i-ulun sira tulun netik ai-baluk ida no kaleen tahan ida, atu satan udan no anin ne'ebé fó ameasa ba nia. Husu bantuan ba ita-boot sira ajuda kaleen. Kaleen uma aat hela. Husi mak uma ne'e de'it, uma aat hela ne'e. Husi kaleen ka besi ka buat hotu-hotu de'it. Udan mai boot, anin mai boot, tuur la di'ak, hamriik de'it. Toba fatin mós la di'ak, bokon. Bee tama hotu, sira-ne'e bokon hotu ne'e. Ne'e sorin ne'e dapur laran mós tau ahi la di'ak. Kaleen kuak hela. Udan boot mak sira-ne'e bokon hotu. Tuur fatin mós la di'ak. Hamriik de'it. Udan barak mak tuur. Kalan mós toba la di'ak. Toba hadeer, ta'uk uma tohar, hanesan. Acácio da Silva, nu'udar oan-mane boot ho idade 30 hateten, durante ne'e halo esforsu oioin, ho hanoin hakarak hakmaan inan-ferik ne'e nia sofrimentu, liuhusi ajuda halo ema nia servisu, buka ai-maran no fera hodi fa'an, no buka servisu tun-sa'e. Maibé esforsu sira-ne'e sufisiente atu aguenta de'it moris, nunka bele atinje mehi atu hadi'a hela fatin di'ak ba nia inan faluk ne'e. Ai-maran ne'ebé Acácio ho nia alin Augusto fa'an iha tempu madrugada, hulan husi foho leten Aidak Behare, tun to'o estrada Fatu-Ahi, foin tula iha karosa, no kontinua dudu tun ba sidade Dili nia laran hodi fa'an. Acácio hatutan dala ruma fa'an ai-maran, maibé dala ruma mós la fa'an. Tanba lakon vontade, bainhira hulan hikas ai-maran hirak-ne'e sa'e ba foho leten. Dala ruma ema sosa la hotu, no dala ruma ema la sosa liu. Nein futun ida husi ai-sunu karosa nakonu, ne'ebé hulan ho distánsia dook ba sidade Dili. To'o sira. Servisu sei iha, ema bolu servisu. Halo uma sira. Joaquina Soares, nu'udar viziñu, fó sasin katak haree kondisaun inan faluk ne'e triste liu entre viziñu seluk iha bairru refere. Tanba ne'e, nia parte ho nia kaben halo ona esforsu másimu atu bele tulun inan faluk ho oan ne'e, liuhusi buka ai-moruk hodi salva oan-mane boot husi kondisaun moras mentál. No buka ai-moruk hodi tulun inan faluk ne'e, tanba sofre moras asma ka iis boot durante tinan naruk ona. Nu'udar viziñu ne'ebé besik liu, durante ne'e nia parte ho família sempre tau matan tuir kbiit ne'ebé iha. Maske dala ruma ajuda direta, no dala ruma mós husu tutan ba ema seluk atu salva nesesidade inan faluk ho oan kiak ne'e nian. Mesak uma ne'e han tiha, ami halo fali barraka oan uitoan ne'ebá ne'e, sira hela. Iha fogaun ne'e. Sira hela, hela hanesan ne'e, haree ba ida-ne'e udan kona ba ferik mós moras, iis boot kona ba be toba lutuk an hela. Entaun, ha'u ho nia kaben halo fali ida-ne'e. Sira halo fali ida-ne'e, ho nia oan-mane boot ne'e, ajuda taho ai, nia lali, nia maun ne'e tan, nia lali, mai ami halo tiha uma ne'e, ba sira na'in hira ne'e hela. Toos de'it, nia hodi ba fa'an ai-ferik nia tahan, nia halo, nia sasán ne'e, hanesan nia halo ba iha, nia tunis, tempu tunis, nia loke tunis hodi ba fa'an, batar, ai-ferik nia moru tahan, naker dikin sira-ne'e, nia hodi ba fa'an, mai hanesan han hemu de'it. Mana ba loroloron han ai-ferik nia, batar, kontas atu han ba ne'e lae. Foos ne'e, kecuali nia hodi ba fa'an fali, tempu hanesan, ba fa'an fali, hodi ba hola fali mai han. Tempu la pa, lae hela. Han ai-fuan de'it, han mak tun, batar, ai-ferik nia, tunis, dan sira-ne'e ba han de'it. Ha'u-nia oan-mane ne'e kondisaun hanesan ne'e. Kleur ona inan nia hanesan moris mai nia di'ak hela, komu hanesan nia ransu ho ema balu be ne'e maka nia han sala fo'er ka. Ne'e mak halo nia hanesan be la'o arbiru de'it. Hanesan nia normál, hanesan nia hatene an hela. Servisu mós nia halo, lia mós nia hatene fó. Tempu nia moris nia hanesan ne'e hela. Ne'e, nia la'o arbiru iha sasán uma laran nia la'o fó hotu ema. Ne'e atu nia, atu ka ferik nia katana be halo servisu fali ka ai-suak fali ka atu hanesan hahán be han uma laran ne'e mós nia la'o nia ne'e ba fó fali ba ema seluk. Família lo sai, família iha, maibé la interese nia, la besik nia ida. Família besik iha sorin ne'ebá ne'e, la dook ida. La tau matan ida. Ami husu governu sira haree de'it ema ida hanesan ne'e ulun ba halo. Buat hotu ami la husu, ami haree uma de'it. Hotu-hotu ne'e bele di'ak hotu ba sira na'in-tolu ne'e maka hanesan ne'e hela de'it. Ne'e ami ne'e governu mak tau matan de'it ba uma ne'e. Xefe aldeia Jeca Maria Ribeiro hateten, nia parte rekolla ona dadus kona-ba família vulneravel hamutuk uma-kain 20, inklui inan-faluk Daumeta iha aldeia Aidak Behare, no rekomenda ona ba governu no estadu atu tama mós iha prioridade hodi benefisia programa Uma Kbiit-Laek ne'ebé governu hala'o hela, maibé seidauk iha posibilidade sé loos mak atu benefisia uluk. Tanba polítika Uma Kbiit-Laek ne'e, governu oferese uma 10 de'it kada suku, enkuantu suku Kamea rasik iha aldeia 13, ne'ebé iha mós povu vulneravel hanesan inan-faluk Daumeta. Jeca afirma, hanesan autoridade lokál, nia parte aprezenta de'it dadus kona-ba kbiit-laek hirak-ne'e. Maibé hein de'it desizaun, sé loos mak bele hetan uluk oportunidade furak ne'e. Hili uma haat lima mak sira prioridade iha li ida mak nia. Ba PNDS nian. Sei hein hela husi PNDS munisípiu Dili nian, seidauk. Se mai ona monu iha suku Kamea, monu ba Aidak Behare, target ida mak nia ona. Señora Daumeta ne'e. Karik ba ha'u rekomenda ba governu prioridade liu ba tau atensaun ba uma kbiit-laek. Ema sira moris labele liu problema ida-ne'e. Prioridade ba governu. Atu hetan ne'e prioridade liu ita ko'alia halai ba PNDS. Ne'e ka lae? Se PNDS kada aldeia ida hetan uma ida. Problema mak ne'e. Agora ita atu hili sei loos, loos ka lae? Problema agora tau hamutuk tiha desizaun ne'e iha sira-nia hira ne'e. Ida-ne'e mak uluk, problema ida-ne'e. Iha balu grave liu nia. Iha balu grave liu nia. Balu didin surtahan de'it. Iha, iha. Aleinde ne'e, Diretór Diresaun Nasionál Asuntu Sosiál iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Lucas Tois hateten, durante ne'e, Ministériu fó asisténsia ba kbiit-laek sira, bazeia ba pedidu husi autoridade lokál no pesoál sidadaun nian, inklui responde mós iha situasaun emerjénsia sira, maibé ba futuru, Ministériu sei fó apoiu tuir tipu problema sosiál ne'ebé povu enfrenta, bainhira termina halo levantamentu dadus kona-ba povu kbiit-laek no tipu problema sosiál ne'ebé povu enfrenta iha territóriu nasionál. Lucas informa, daudaun ne'e ekipa tékniku remata ona levantamentu dadus iha munisípiu 13 no iha hela faze analizasaun dadus ne'ebé iha tempu badak Ministériu Sosiál sei pronunsia. Kona-ba RAEOA, diretór ne'e deklara sei halo fali levantamentu dadus hafoin konklui faze primeiru ne'e. Ho nune'e, diretór ne'e seidauk pronunsia dadus ruma kona-ba ema kbiit-laek no vulneravel iha Timor-Leste. Em jeralmente, atendimentu ba família kbiit-laek sira, liuliu ema ho defisiénsia sira, ferik-katuas sira, atendimentu liuhusi ita-nia Sentru Solidariedade Sosiál munisípiu ida-idak. Ita iha armazén, mini armazén iha Sentru Solidariedade Munisipál hotu-hotu, la inklui ona RAEOA. Entaun asisténsia umanitária ne'e, liuliu ai-han liuhusi sentru sira mós iha deklarasaun ruma, iha situasaun balun, família enfrenta, bele hato'o pedidu mai ita-nia diretór sentru sira i atende iha ne'ebá. Por ezemplu, iha Lospalos atende iha ne'ebá, iha Manatuto atende iha ne'ebá, iha Dili atende iha Bemori, Sentru Solidariedade Munisípiu Dili iha Bemori. Tuir dadus husi Diresaun Jerál Estatístika, tinan 2015, ema kiak iha Timor-Leste husi pursentu 50 tun ba pursentu 40. Timor-Leste mós baibain ema koñese ho riku mina, maibé populasaun barak husi tokon ida resin ne'e sei moris kiak no iha liña pobreza nia okos. Balun la iha rikusoin, balun la iha uma, no balun mós la iha liu kbiit atu kompleta nesesidade loroloron. Enkuantu kada tinan, Governu Timor-Leste levanta osan husi Fundu Petrolíferu, no Parlamentu Nasionál aprova ho montante boot, husi biliaun 1 to'o biliaun 3. Maibé, povu iha área izoladu sira kontinua halerik tanba sei moris kiak no mukit nafatin. Polítiku sira no luta-na'in sira sempre ko'alia liberta povu. Maibé, asaun ne'ebé hatudu bainhira ukun, barak liu hadi'a moris polítiku sira no ukun-na'in sira nian, duké povu iha área rurál no izoladu sira. Ho diferensa moris ida-ne'e, halo ema balun interpreta katak moris ne'ebé luxu tanba ema ne'ebé servisu maka'as. Dala ruma ita hanoin agrikultór sira la servisu maka'as karik. Dala ruma ita mós hanoin katak ema sira ne'ebé moris iha kondisaun pobreza tanba la servisu maka'as. Balun la'o husi remexio, Aileu, Dare no Fatuahi iha loron manas laran, udan ho anin no iha nakukun nia laran, lori fa'an sira-nia modo tahan no ai-fuan sira. Agrikultór balun sai husi uma antes manu kokoreek to'o kalan fila uma, somente atu hetan de'it sentavus ida ka rua iha kada loron. Maibé ne'e mós depende ba sorte. Será que ita kontinua atu moris iha sosiedade ida-ne'e? Será que ita hakarak sosiedade ida ne'ebé ema balun moris luxu, bainhira ema barak sei moris susar atu hetan de'it hahán bikan ida? Iha fatin barak iha mundu nune'e mós iha Timor-Leste rasik, probabilidade ba ema kiak sira atu nia oan kontinua moris iha kiak ne'ebé boot liu, ida-ne'e hamosu kiak interjerasaun. Problema kiak, dezigualdade, sentimentu marjinalizadu nu'udar hun husi problema barak ne'ebé agora eziste iha mundu, inklui Timor-Leste. Presiza duni tempu naruk atu ultrapasa dezafiu barak ne'ebé ita enfrenta. Maibé, perigozu liu kuandu normaliza ona kiak no dezigualdade ba sosiedade ho forma oioin, maibé iha tempu hanesan grupu ki'ikoan ida kontinua moris iha realidade seluk iha Timor-Leste. Buat ne'ebé kesi ita nu'udar sosiedade iha Timor-Leste, no nu'udar nasaun mak kultura no valór koletivu ida ne'ebé ita hotu mehi ba. Liberta povu husi kiak no mukit, hafoin liberta tiha pátria. Husi diferensa moris ida-ne'e, obrigadu maluk balun ne'ebé ho kondisaun la saudavel tenke haforsa an hodi buka ai-han ruma atu sustenta moris loroloron. Helik an iha kalen lahuk nia okos, maski udan no anin, tenke kontinua hamriik ho malirin hodi hasoru situasaun moruk ne'e. Kondisaun ne'e mós la'ós atu fahe no halo komparasaun husi ema ida ba ema seluk. Nu'udar ema, ita hotu hanesan, tanba ne'e presiza lolo liman ba malu hodi hakmaan todan ne'ebé ita-nia maluk sira sente ba. Ekipa kobertura, GMN.